sin ellos. Señor del mayor dolor. Luego, un velón y una manta en el suelo. Quise llegar donde llegaron los buenos y he llegado, Dios mío. Pero luego, un velón y una manta en el suelo. Le tengo miedo a la muerte. No por lo que venga después, sino por el espanto que me infunde la idea de que puedo sentir que me voy. Thank you.
demasiado poco. Pero el improvisado pelotón de fusilamiento que intentó borrarlo no podía entenderlo. No tenía el alcance suficiente para arrancarse los gatillos. Y aplaudió. La descarga de fuego y muerte era una orden. Era la marca ensañada de que el ser de Federico era antagónico al fascismo y que aunque fuera por el mal instinto, tenían que eliminarlo. Oh.
Margarita Sir y el de Federico García Lorca estuvieron ligados para siempre. Él hizo mías la vieja pena gitana, la gran pena andaluza, la desgracia flamenca y hasta la misma pena de Federico. Cuando nos encontramos por primera vez, se desbordó hablando de Granada. Los montes lejanos, sus incorporaciones suaves de repetir. Las sombrías tienen noche en sus marañas y la ciudad va despojándose de sus velos perezosamente, dejando ver sus cúpulas y sus torres antiguas, iluminadas por una luz suavemente dorada. Las casas asoman sus caras de ojos vacíos entre el verdor, y las hierbas, las amapolas y los pámpanos danzan graciosos al son de la brisa solar. El sol aparece casi sin brillo, y en ese momento las sombras se levantan y se van. Y todas las suavidades y palideces de azules indecisos se cambian en luminosidades espléndidas, y las torres antiguas de la Alhambra son luceros de luz roja. La luz es tan maravillosa y única que los pájaros, al cruzar el aire, son de metales raros, iris macizos y ópalo rosa. Un molino empieza su durmiente serenata, un gallo canta recordando el amanecer arrebolado, y las chicharras locas de la Vega templan sus violines para borracharnos al mediodía. Granada le seducía, era su ciudad mítica, la ciudad donde revoloteaba el espíritu de Boabdil, el último de los sultanes. Un lugar de exótica y abrumadora belleza. Cuando era niño, vivía en un pueblecito callado y oloroso de la Vega de Granada. Mi padre, Federico García Rodríguez, agricultor, hombre rico, emprendedor, buen cabalista. Tierra donde entre leyendas, palmas y guitarras había transcurrido su infancia, la infancia de nombre al que no he podido olvidar. Mi madre, Vicenta Lorca Romero, me enseñó la obsesión por los cubiertos de plata y las fotos antiguas. Puro sentimiento y vago recuerdo de mi alma de cristal. Granada fue su cuna, y también el lugar que lo abordó amorosamente, el lugar donde Federico acudía al encontrarse con la infancia que le latía dentro. Mi infancia es aprender letras y música, ser un niño rico, un mandón en el pueblo del que seré tierra y flores. El andamio donde anidaron mis ideas de niño, fundidas en el sol de la puerta. El niño yo canté como vosotros, niños buenos del prado. Solté mi gavilán con sus temibles cuatro uñas de gato. Pasé por el jardín de Cartagena, la verbena invocando. Y perdí la sortija de mi dicha al pasar el arroyo imaginario. En abril de mi infancia yo cantaba, niños buenos del prado. La ella interrogable del romance donde sale mi casa. Yo decía en las noches la tristeza de mi amor ignorado. Y la luna lunera, qué sonrisa ponía entre sus labios. Yo siempre fui intranquilo, niños buenos del prado. En ella del romance me sumía en ensoñares claros. ¿Quién será la que corta los claveles y las rosas de mayo? ¿Y por qué la verán solo los niños, a lomos de Pegaso? ¿Será esa misma la que en los rondones con tristeza llamamos estrella, suplicándole que salga a danzar por el campo? ¡Qué tristeza tan seria me da sombra, niños buenos del prado! ¿Cómo recuerda dulce el corazón los días ya lejanos? ¿Quién será la que corta los claveles y las rosas de mayo? Duérmete, niñito mío, que tu madre no está en casa. Se la llevó la Virgen de compañera a su casa. A la nananita y a la nanita de aquel que llevó el caballo al agua y lo trajo sin beber. Nana, niño, nana del caballo grande que no quiso el agua. Nana, niño, nana del caballo grande que no quiso el agua. El niño busca su voz, la tenía desde los grillos en una gota de agua. Busca su voz el niño busca su voz, la tenía desde los grillos en una gota de agua. Buscaba su voz el niño. Así era, desde siempre una criatura extraordinaria. Y criatura significa esta vez mucho más que hombre. Estos mis años todavía me parecen niños. Las emociones de mi infancia están en mí. Yo no he salido de ellas. Contar mi vida sería hablar de lo que soy. Y la vida de uno
Es siempre el relato de lo que se fue. Los recuerdos, hasta los de mi madre, mi infancia, son en mí un apasionado tiempo presente. Junto a Lorca se respiraba un aura que él iluminaba con su propia luz. Entonces, no hacía frío de invierno ni calor de verano, hacía Federico. Federico poesía, Federico teatro, prosa, pintura, Federico música. Las coplas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla. Es imposible callarla. Llora monótona, como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Arena del sur caliente que pide camelias blancas. Llora flechas en blanco la tarde sin mañana. Y el primer pájaro muerto sobre la rama. ¡Oh, guitarra! Corazón malherido por cinco espacios. La guitarra hace llorar a los sueños, el sollozo de las almas perdidas. Se escapa por su boca redonda y como la tarántula teje una gran estrella para cazar suspiros que flotan en su negro aljibe de madera. Cuando Lorca escribió estos poemas ya tenía vaticinada la fama. Se había introducido de lleno en el fascinante mundo de estas músicas. Escuchaba sonidos calenturientos y veraces, rumores de corazones asombrosamente desnudos, maquinaciones de la desgracia y bellísimos resueltos del desconsuelo. Thank you.
solo se introdujo en el fascinante mundo del flamenco, sino que lo almacenó en el abrevadero de su genio, haciéndolo semejar más tarde entre los callejones más tumultuosos de sus obras poéticas. Lorca los utilizó para cantarle a todo lo que le rodea, como cuando murió su amigo el torero Ignacio Sánchez de Díaz. Quizás nunca se haya escrito en castellano una desilusión tan sinfónica, tan nueva y a la vez primitiva. Pero Federico lloró desde su mano, y su llanto dilató las fronteras de la vigía.
Sin este mi amor a la tierra, no hubiera podido subir. En la tierra encuentro una profunda sugestión de pobreza, por sobre todas las cosas. No la pobreza sórdida y hambrienta, sino la pobreza bienaventurada, simple, humilde, como el pan moreno. Los días previos a un estreno eran siempre los más angustiosos, sobre todo para Federico, que era un inquisidor detallista. Y es que los personajes que salgan en la escena deben llevar traje de poesía y al mismo tiempo se les deben de ver los huesos. Han de ser tan humanos, tan horrorosamente trágicos, que se aprecien sus olores y que salgan a sus labios toda la valentía de sus palabras, llenas de amor o llenas de ascos. La noche del 24 de junio de 1927, fue mi primera gran noche junto a Lorca y su obra. En Barcelona, llené con mi voz y mi gesto apasionado la bella sombra, médula y símbolo de la libertad que es Mariana Pinta. En este mundo, yo siempre soy y seré partidario de los pobres. Yo siempre seré partidario de los que no tienen nada y hasta la tranquilidad de la nada se les niega. El teatro debe recoger el drama total de la vida. El teatro es la poesía que se levanta del libro y se hace humana. Yo soy la libertad porque el amor lo quiso. ¡Pedro! La libertad por la cual me dejaste. Yo soy la libertad herida por los hombres. Después de sucedido los proyectos unánimes, y solo en bodas de sangre, no estuve al lado de Federico. Llegué incluso a pedírselo, pero no pude ser. Y me quedé, sin ser en aquel estreno, la novia que había soñado. ¡Calla! ¡Está aquí, yo vine sola! ¡Vete! ¡Quieres que me vuelvas! ¡Calla, digo! ¡Los dientes! ¡Con las manos! ¡Vuelas! Está de mi cuello un rador mental de esta cadena. No me arrinconada ya en mi casa de piedra. Y si no quieres matarme, ¿cómo vivo la pequeña? Pon en mis manos de novia el cañón de la escopeta. ¡Qué lamento! ¡Qué fuego me sube por la cabeza! ¡Qué vidrio se me clava en la lengua! Ya dimos el paso, calla, porque nos persiguen cerca y te han de llevar conmigo. Pero ha de ser a la fuerza. ¿A la fuerza? ¿Quién bajó primero las escaleras? Yo las bajé. ¿Y quién le puso al caballo bridas nuevas? Yo misma, la verdad. ¿Y qué manos me alcanzaron las espuelas? Estas manos son las tuyas. Pero que al verte quisieran quebrar las ramas azules y el murmullo de tus venas. ¡Te quiero! ¡Te quiero! A un hombre duro y a toda su descendencia la mitad de una boda.
respuesta. Cuántas madrugadas nos sorprendieron repitiendo una y otra vez aquellos textos. Los hombres se quedan enjutos, se ponen duros como el acero. Pero tú no. Cuando nos casamos eras otro. Ahora tienes la cara blanca, como si no te diera media el sol. A mí me gustaría que fueras al rey y me nadaras, y que te subieras al tejado cuando la lluvia cala a nuestra vivienda. 24 meses llevamos casados, y tú cada vez más triste, más enjuto, como si crecieras al revés. Y resulta que estás vacía. No, vacía.
Flor abierta. ¡Qué criatura tan hermosa eres! ¡Déjame! ¡No me hagas hablar más! ¡No quiero hablarte más! Son cosas de honra. Y yo no quemo la honra de nadie. Tú sabrás, de todos modos, deberías de ser menos inocente. Las muchachas que se crían en el campo como yo, tienen todas las puertas cerradas. Todo se vuelve medias palabras, gestos. Porque todas esas cosas dicen que no se pueden saber. Y tú también, tú te callas y te vas con aire de doctora sabiéndolo todo, pero negando nada que se muere de ser. A otra mujer yo le hablaría. A ti no. Soy vieja y sé lo que digo. Entonces que Dios me ampare. ¿Dios? ¡No! A mí nunca me ha gustado Dios. ¿Cuándo os vais a dar cuenta de que Dios no existe? Son los hombres los que tienen que amparar. ¿Pero por qué me dices eso? ¿Por qué? Aunque debería de haber Dios, aunque fuera pequeñito, para que lanzara un rayo contra los hombres de simiente podrida que encharcan la alegría de los campos. Estando a tu lado no se siente más inquietud. Es asosiego. En el último caso debe resignarte. Yo he venido a estas cuatro paredes para no resignarme. Cuando tenga la cabeza atada con un pañuelo para que no se me abra la boca y las manos bien amarradas dentro de un ataúd, en esa hora me habré resignado. ¿Entonces qué quieres hacer? Quiero beber agua en el vaso de agua. Quiero subir al monte y no tengo pies. Quiero cortar mis helados y no encuentro los hilos. Lo que pasa es que no eres una mujer verdadera. Buscar la ruina de un hombre sin voluntad. Ya no sé quién soy. Déjame andar y desahogarme. En nada te he faltado. No me gusta que la gente me señale. Por eso quiero ver cerrada esa puerta. ¡Qué parado de pena! ¡Qué puerta cerrada la hermosura! ¡Que pido un hijo que sonríe al aire con fragancias de dormida luna! Estos dos manantiales que yo tengo de leche tibia son en la espesura de mi carne dos pulsos de caballo que hacen latir la traba de mi angustia. ¡Qué dolor de sangre prisionera me está clavando abismos en la luz! Está bien que una casada quiera hijos. Pero si no los tienes, ¿por qué se ansia de ellos? Ojos. Eso es lo que yo quería oír de tus labios. No se siente.
casar así. Óyeme, muchas mujeres serían felices de llevar tu vida. Sin hijos, es la vida más dulce. Yo soy feliz no teniéndolos. No tenemos culpa ninguna. ¿Qué buscabas en mí? A ti misma. Eso. Buscabas la casa, la tranquilidad y una mujer para nada más. Sí, es verdad, como todos. ¿Y lo demás? ¿Y tu hijo? No, oyes, que no me importa. No me preguntes más. Que te lo tengo gritado al oído para que me entiendas. Haber sido una vez vivida tranquila. ¿Y nunca has pensado en él cuando me has visto desearlo? No. Y no podré esperarlo. Nunca. ¿Ni tú? Yo tampoco. Resígnate. ¡Marchita! Ya viví en paga. Uno y otro. Con suavidad. Con agrado. A ti te busco, con la luna estás hermosa. Me buscas como cuando te quieres comer una paloma. Bésame, bésame. ¡No! ¡Esa no! ¡No! ¡Nunca! ¡Nunca! ¡No! ¡No! ¡Marchita! ¡Marchita, pero segura! ¡Y sola! Voy a descansar, sin despertarme sobresaltada, para ver si la sangre me anuncia otra nueva sangre, con el cuerpo seco para siempre. ¿Qué queréis saber? ¡No os acerquéis! ¿Por qué he matado a mi hijo? ¡Yo misma he matado a mi hijo! También te quiero. Mi corazón es tu casa. Y tu corazón, mi huerto. Cuatro palomas tengo. Cuatro palomas tengo. Cuatro palomitas tengo. Cuatro palomitas tengo. Mi corazón es tu casa. Mi corazón es tu casa. Y tu corazón, mi huerto. Tu corazón, mi huerto. Cuatro palomas tengo. Cuatro palomitas tengo. Mi corazón es tu casa. Y tu corazón, mi huerto. Se encontraría conmigo en México. Pero el tiempo
se hizo demasiado largo. ¿Quién pudo disponer su muerte? ¿Y por qué? ¿Y para qué? Me aferro a la ilusión de que Federico vive. Porque vive mi esperanza. Porque vive su muerte. ¿Tu marido cómo sigue? Igual. Tampoco lo vemos. Ya sabe sus costumbres. Desde que se peleó con sus hermanos por la herencia, no ha vuelto a salir por la puerta de la calle. Pone una escalera y salta a las tapias del corral. Es un verdadero hombre. ¿Con tu hija? No la ha perdonado. Hace bien. No sé qué te diga. Yo sufro de esto. Una hija que desobedece deja de ser hija para convertirse en una enemiga. Yo dejo que el agua corra. No me queda más consuelo que refugiarme en la iglesia. Pero como mi hija amarillista, tendré que dejar de venir para que no jueguen con uno a los niños. ¿Qué es eso? El caballo garañón, que está encerrado y da coces contra el muro. ¡Trabadlo! ¡Y que salga al corral! Debe tener calor. ¿Vais a echarle las potras nuevas? Al amanecer. Ha sabido acrecentar tu ganado. A fuerza de dinero y sin sabores. Pero tiene la mejor manada de estos contornos. Es una lástima que esté tan... ¿Quieres un poco de queso y miel? Estoy desganada. ¡Por Dios! Vienen a pedirla dentro de 3 días. ¿Estarás contenta? Sí, claro. Ya has derramado la sal. Pero la suerte que tienes no vas a tener. Siempre trae mala sombra. ¡Vamos! Significa que es lo mismo. Los
lazo sin ellas, las cosas son como una se las propone. O como Dios dispone. Los muebles me han dicho que son preciosos. 16.000 reales he gastado. Lo mejor es el armario de Mina. Nunca vi un mueble de estos. Nosotras tuvimos harta. Lo preciso es que todo sea para bien. Que nunca se sabe. No hay motivos para que no lo sea. El último toque. Ya vendré a que me enseñes la ropa. Cuando usted quiera. Buenas noches, nos de Dios. Adiós, Prudencia. Vaya, vaya usted con Dios. Ya hemos comido. Voy a llegar a esta foto para estirar las piernas y respirar un poco el fresco. Yo voy contigo y yo... No me voy a perder. Quiero que hables con tu hermana Martirio. Lo que pasó del retrato fue una broma y lo debes olvidar. Se sabe que ella no me quiere. Cada uno sabe lo que piensa por dentro. Yo no me meto en los corazones. Pero quiero buena fachada y armonía familiar, ¿lo entiendes? Pues ya está. ¿A qué hora termina esta noche de hablar? A las 8:30. ¿Y qué cuenta Pepe? Yo lo encuentro distraído. Me habla siempre como pensando en otra cosa. Si le pregunto qué le pasa, me contesta. Los hombres tenemos nuestras preocupaciones. No le debes preguntar. Y cuando te cases menos. Habla si él te habla. Y míralo cuando te mire. Así no tendrás disgustos. Yo creo, madre, que él me oculta muchas cosas. Pues no procures descubrirlas. No le preguntes. Y desde luego que no te vea llorar jamás. Debía de estar con Elena y no lo estoy. Eso es lo mismo. Muchas noches mira a Pepe con mucha fijeza. Se me borra a través de los hierros, como si lo tapara una nube de polvo de las que levantan los rebaños. Eso son cosas de debilidad. Ojalá. ¿Bien esta noche? No, fue con su madre a la capital. Así nos acostaremos antes. ¡Magdalena! Está dormida. ¡Qué noche tan oscura! No se ve a los pasos de distancia. Una buena noche para ladrones. O para el que necesita escondrijo. El caballo Garañón estaba en el centro del corral, llenando todo oscuro. Es verdad, daba miedo, parecía una aparición. Tiene el cielo unas estrellas, como puños. Esta se puso a mirar de forma que parecía que se le iba a tronchar el cuello. ¿Es que no te gustan a ti? A mí las cosas viejas para arriba no me importa nada. Con lo que pasa dentro de las habitaciones, tengo bastante. Así te va a ti. A ella le va en lo suyo como a ti en lo tuyo. Papel y agua bendita. Los antiguos sabían muchas cosas que hemos olvidado. Yo cierro los ojos para no verlas. Yo no. A mí me gusta ver correr lleno de lumbre lo que está quieto y quieto años enteros. Pero esas cosas nada tienen que ver con nosotras. Y es mejor no pensar en ellas. Qué noche más hermosa. Me gustaría quedarme hasta muy tarde para disfrutar del fresco de campo. Pero hay que acostarse. ¡Magdalena!
noche no viene el novio de Angustias? Fue de viaje. Ah. Hasta mañana. Pero ni tú ni nadie podrá vigilar por el interior de los pechos. Mis hijas tienen la respiración tranquila. ¿Esto te importa a ti que eres su madre? A mí, desde tu casa, tengo bastante. ¿Ahora te has vuelto callada? Me estoy en mi sitio y en paz. Lo que pasa es que no tienes nada que decir. Si en esta casa hubiera hierbas, ya te encargarías tú de traer a pastar las ovejas del vecindario. Yo tapo más de lo que te figuras. ¿Sigue tu hijo viendo a Pepe a las 4 de la mañana? ¿Siguen diciendo todavía la mala letanía de esta casa? No dicen nada. Porque no pueden. Porque no hay carne donde morder. A la vigilancia de mis ojos se debe esto. Bernarda, yo no quiero hablar porque tengo tus intenciones. Pero no estés segura. Segurísima. A lo mejor de pronto cae un rayo. A lo mejor de pronto un golpe de sangre te para el corazón. Aquí no pasa nada. Yo estoy alerta contra tus suposiciones. Pues mejor para ti. No faltaba más. Ya terminé de fregar los platos. ¿Manda usted algo más, Bernarda? Nada. Voy a descansar. ¿A qué hora quiere que la llame? A ninguna. Esta noche voy a dormir bien. Cuando uno no puede con el mal, lo más fácil es volver las espaldas para no verlo. Tan orgullosa que ella misma se pone la venda a los ojos. Yo no puedo hacer nada. Quise atajar las cosas, pero ya me asustan demasiado. ¿Tú ves este silencio? Pues hay una tormenta en cada cuarto. El día que está lleno nos barrerán a todas. Ya he dicho lo que tenía que decir. Bernarda cree que nadie puede con ella, pero no sabe la fuerza que tiene un hombre entre mujeres solas. No es toda la culpa de Pepe el Romano. Es verdad que el año pasado estuvo detrás de Adela y esta estaba loca por él. Pero ella debió de estarse en su sitio y no provocando. Un hombre es un hombre. ¿Alguien cree que habló muchas noches con Adela? Es verdad. Otras cosas. No sé lo que va a pasar. A mí me gustaría cruzar el mar. Dejar esta casa de guerra. Pero todo está llegando la boda. Y es posible que nada pase. Las cosas se han puesto ya demasiado maduras. Adela está decidida a lo que sea. Y las demás vigilan sin descanso. ¿Y Martirio también? Esa es la peor. Su poco de veneno. Pepe Romano no es para ella. Y hundiría el mundo si estuviera en su mano. Son malas. Son mujeres sin nombre. Nada más. En estas cuestiones se olvida hasta la sangre. Dormir.
niño mío. Vámonos a la orilla del mar. La hormiguita estará en su puerta y yo te daré la teta y el pan. Thank you.
a devorar a todas, porque vosotras sois grandes. El sitio de una mujer honrada. ¿Con qué ganas te has quedado de ocuparla? No ha llegado el momento de que yo hable. Esto no puede seguir. Esto no es más que el principio. He tenido fuerza para levantar el brillo y el mérito que tú no tienes. He visto la muerte debajo de estos techos. Y he salido a buscar lo que era mío, lo que me pertenecía. Ese hombre sin alma vino por otra. ¡Tú te has atravesado! Vino por el dinero, pero sus ojos los puso siempre en mí. Yo no permitiré que lo arrebates. ¡Él se casará con Angustias! Sabes mejor que yo que no la quiere. Lo sé. ¿Sabes? Porque lo has visto, que me quiere a mí. ¡Sí! ¡Me quiere a mí! ¡Me quiere a mí! ¡Clávame un cuchillo si es tu gusto! Pero no me lo digas más. Por eso procuras que no vaya con él. No te importa que abrace a la que no quiere. A mí tampoco. Ya puede estar 100 años con Angustia. Pero que me abrace a mí se te hace terrible porque tú lo quieres también. ¡Lo quieres! ¡Sí! Déjame decirlo con la cabeza fuera de los embozos. ¡Sí! Déjame que el pecho se me rompa con una granada de amargura. Lo quiere. Yo no tengo la culpa. ¡No me abraces! No quieras ablandar mis ojos. Mi sangre ya no es la tuya. Aunque quisiera verte como una hermana, no te miro más que como a una mujer. Aquí no hay ningún remedio. La que tenga que espabarse, que se ahogue. Pepe Román es mío. Él me lleva a los juncos de la orilla. ¡No será! ¡Yo no aguanto el horror de estos techos! Después de haber probado el sabor de su boca. Seré lo que él quiera que sea. Todo el pueblo contra mí, quemándome con sus dedos de lumbre, perseguida por las que dicen que son decentes. Y me pondré delante de todos la corona de espinas que tienen, las que son queridas de algún hombre pasado. ¡Calla! ¡Calla! Sí. Vamos a dormir. Vamos a dejar que se case con Angustia. Ya no me importa. Pero yo me iré a una casita sola, donde él me verá cuando quiera, cuando le venga en gana. No, mientras yo tenga una gota de sangre en el cuerpo. No a ti que eres débil. A un caballo encanta. Soy capaz de ponerte rodillas con la fuerza de mi dedo meñique. No levantes esa voz que me irrita. Tengo el corazón lleno de una fuerza tan mala que sin quererlo yo a mí misma me ahoga. Nos enseñan a querer a las hermanas. Yo no he debido dejar sola en medio de la oscuridad, porque te veo como si no te hubiera visto. ¿Dónde vas? ¡Quítate de la puerta! ¡Vas a su puerta! ¡Madre! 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 ¡Quítate de la puerta! ¡Basta! ¡Quietas! ¡Qué pobreza la mía, no poder tener un rayo entre los dedos! ¡Estaba con él! ¡Mira las enaguas llenas de paja de trigo! ¡Esa es la cama de las malnacidas! ¡Aquí se acabaron las voces de presidio! ¡Estaba con la mala traducción! ¡No dices un paso más! ¡En mí no manda nadie más que Pepe! ¡Cadena! ¡Ya soy tu mujer! ¡Entérate tú y ve a tu hermana a decírselo! ¡Él dominará toda esta casa! ¡Ahí fuera está, respirando como si fuera un león! ¡Dios mío! ¡La escopeta! ¿Dónde está la escopeta? ¡Tú no sales aquí con tu cuerpo en triunfo, ladrona! ¡Deshonra de nuestra casa! Pues, ¿eh? ¡Déjala que se vaya!
¡Maldita! Aunque es mejor así. ¡Adela! ¡Adela! ¡Abre! ¡Abre! No creas que los muros defienden de la vergüenza. ¿Qué pasa? ¿Que se han levantado todos los vecinos? ¡Abre o echaré la puerta abajo! ¡Trae un martillo! ¿Qué? ¡Nunca tengamos ese fin! Jefe, tú irás corriendo vivo por lo oscuro de las alamedas, pero otro día caerás. ¡Escolgarla! Ha muerto virgen. Llevadla a su cuarto y vestirla como a una doncella. Nadie diga nada. Ella ha muerto virgen. Avisad que al amanecer den dos clamores las campanas. Yo sé ya mil veces que lo pudo tener. Y no quiero ya luz. La muerte hay que mirarla cara a cara. ¡Silencio! ¡A callar, he dicho! Las lágrimas cuando estéis solas. Nos hundiremos todas en un mar de luto. Ella, la hija menor de Bernarda Alba, ha muerto virgen. ¿Me habéis oído? ¡Silencio! ¡Silencio, he dicho! ¡Silencio!